Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó adoror bái boin ókkol? Acá gorí de onora beggún gom asó. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de añára yián turiya. Join the sentences using which. Sentence inore join gorí do, estemal goríyore which ore. Yián mani which ore estemal goríyore sentence inore ki gorí do? Join gorí do. Tóile join goríyore easy mazé uggúa gorí diya, age example íba saiba, bad baki gún de asé goríba. I'm reading a book. Añí forat así uggúa boi. It is very exciting. Íba beci exciting. Gom lage de, moza lage de, héndilla ar ene. Tóile yiántu, I'm reading a book which is very exciting. Tóile it ore haçiyóre, it or zaga which diye, bad baki borabor raikké. Tóile I'm reading a book, yá uggúa sentence, it is very exciting, yá uggúa sentence. E duwá sentence ore join gorí diye de ki ore, which ore estemal goríyore yá. Dekkó né? Tóile ar inda asé gorí goríba de tuáñra. Iín tóile buzíba ene. Tarfore kessú fuain de asé, mani zehén awaz ekkán mazila mikká ma. Ar kessú fuain beci salak. Zehén awaz beci. Zarattú zehén awaz beci, zara bot gorí ebbar mazé loi félai fare. Ar hodine ebbar, duibar, tinbar hoó fore. Tóile zarattú ki fonná beci ai, tara de asé ekkán fuçai beci goré, borai beci goré. Tara de asé fonná fori baade honó faida gorí no fare. Fuçai goitte goitte cómot zagói de. Tóile de asé ekka goi goi hoó fore de. Ki hoó de, maincór fottí enka etobar gorí hoó fore de, añí to buzír. Tuñí buzíle honne areggúa maincé no buzér. Tóile ebbar hoilé buzí di dibálla faida ófon, duibar hoilé buzí dibálla faida ófon, tinbar hoilé buzí dibálla faida ófon, video bari héen gorí bana fore de. Hobbar hoilé video lamba óileyo, monor mazé honó ekkán duk faile video zoriya Allar waste maf gorí diba, incállah. Tóile I'm reading a book, it is very exciting, ibar which estemal gorí de hái no. Tóile I'm reading a book, añí uggúa boire forat así, which is very exciting, zibá beci moza, zibá beci gom lage de héndilla. Nembe iín tuñí banaiba de eriya. Eibe banai diye fella ya. Sisi has five dolls. Sisi ttu asé fañssúa futila. Her mother gave them. Híbar maye diye hínnin to her, híbare. Tóile Sisi has five dolls, Sisi ttu asé fañssúa kéluna, which, ze kélunagún, her mother gave her, híbar maye diye híbare. Tóu buijjó né? Tóile iín asé héen gorí gorí ki gorá foribó, añáttu bana foribó ya. Mumu has a new dress. Mumu ttu asé uggúa notún fucák. It is very pretty. Íba beci cúndor. Tóile iántu Mumu has a new dress. Mumu ttu asé uggúa notún dress, which is very pretty. Zibá beci cúndor. It tó haçi which lekí diyóre milai diba. Tóu buijjó né? Tuntun has new shoes. Tuntun ttu asé notún zuta. His mother bought them for him. Hítar maye kinné hé ínnin ítalla. Tóile ammá ze kessú haçi diya no foribó, bana mazottu which diyóre gola dile zaibo. Tuntun has new shoes. Tuntun ttu asé notún zuta. Which, zinore, his mother bought, ítar maye kinné, them. Tóile zin hítar maye kinné, for him, ítalla ariya. Them mane óde iniriya, zuta iniriya. Añí mobile uzu sai faridde, sokottu faní aidde, ekkán gato cúmikká ma. Number three, I am reading a book. Añí uggúa boire forar mazé así. Mongmiu lent it to me. Tóile Mongmiu añáttu ki loiye? Udár loiye hoddiri. Tóile hoçé giya? I'm reading a book, añí uggúa boire forat así, which, zibá niki, Mongmiu lent it to me, zibá Mongmiu de asé ki goijjé, udár loiye añáttu. He is using a fountain pen. Fountain pen hoó de ki hoó faro né, bazu fuainde no de deká falla ya. Uggúa holomor bútore hoi ekkán nif asé, ekkán nifottú eddilla eddilla kalar, rong bec kom. Ere bazaror mazé bese ya. Tuáñrar bútottu hono hono dekkó, añár WhatsApp or mazé hoi aiccé asé. Fountain pen ó, ere bazaror mazé zala fa zai na. Hás gorí zará maiyafuain asé, tará asé no dekíba acá gorí. Naki tará morotfuaindóttu aró salak hono hobo, taráttu ar bek táke holom tolom. Tóile fountain pen hoó de rong borongiya holom asé de no. Holom uggúa kintu keçe asé nif hokkán táke. Ekkán sibile ekkán gólogoi, ekkán sibile ekkán gólogoi illa. Tóile hoyekkán nif táke, hoyekkán nifor mazé hoyek dóronor rong. Holo holom ín ekká dhoóñr mikká ma, muta mikká ma. Buijjó, onottú ekká cíyana mikká diriya. E fountain pen hoó de ibáre ya. Rong borong ola holom, rong ola holom ibáre. He is using a fountain pen. Íte estemal gorér uggúa rong zung holomoré. It cost 100 kyats. Íba hossó óiye de bóle 100 tiañ riya. Tóile he is using a fountain pen which, zibá cost 100 kyat, ene zibá 100 tiañ, zibá mazé 100 tiañ hóros, zibá 100 tiañ lagí íba kinte hoódde. She picked some flowers. Íbaye feñçailé kessú ful ókkol. They, ze fúlgin, were, accíl de, in her aunt's garden, íbar anthír baganor. Te she picked some flowers. Íbaye feñçailé kessú fúl, which, ziín, were, accíl. De haçi, de haçi felaibá. Te which were, ze fúlgin accíl de, in her aunt's garden, íbar anthír baganor. Baade hoçé giyói. He was wearing a blue shirt. Híte fiñdá ta, íte, he was wearing a blue shirt. Íte findíl uggúa asmani rongor shirt ore. It had two holes in it. Accíl duwá hána híbar mazé, shirt híbar mazé accíl duwá. Tóile he was wearing a blue shirt which had, it haçiyóre which lói antiyan lagai diba. Tóile íte findíl uggúa asmani rongor shirt which had, zibáttu asé two holes in it, duwá hána. The boys were doing sums. Fuainnine gorát accíl hísab ókkol. They were very easy. Ín accíl bicí asan. They mani hísab hín eriwa. Hín accíl bicí asan. Tóile the boys were doing sums which were very easy re, zín bicí asan accíl. She wore a woolen coat. Íbaye findí uggúa camrar kuthoré. Woolen hoóde camra giya asé dé, kessá kessá hoóde kuth naiya, camrar, camra folla kessá kessá asé dé eriwa. Gorur kessór dhíkka asé dé, zagin hoóde ini, ini hoóde woolen coat. She wore a woolen coat. Íbaye findíl uggúa woolen kuthoré. It was very warm. Íba accíl bicí gorom. Tóile íba milai diba dé. She wore a woolen coat which was very warm. It haçi felaiba. Otto, otto. Íbaye findíl uggúa woolen kuthoré, zibá accíl bicí gorom. She wore a beautiful ring. Íbaye findíl uggúa cúndoijja anthí. It was made of silver. Íbaré bana giyíl dé híra loiyóre. Tóile she wore a beautiful ring which was made of silver. Íbaye findíl uggúa cúndoijja anthí, zibá accíl dé silveror banaiya. He brought the crab. Crab mani ki hoilam, foóila sobokor mazé faiyó só kelasor. Crab mani kiáñra. He brought the crab. Íte ainné kiáñra uore. He found it. Íte faiyé íbaré on the beach. Soror mazé. Entú baade asé, ekkán gorí sai añára. Join the sentences using that. That or estemal gorí sentence join gorí do. Momo has a pencil. Momottú asé uggúa pencil. It costs 10 kyats. Íbar mazé 10 tiañ hóros óiye hoódde. Oke, dé bóle gorí di, number 2 tuáñra goríba. Momo has a pencil. Sentence duwán no, duwán mazé it haçi that gola diba diriya. Momo has a pencil, Momottú asé uggúa pencil, that zibá cost 10 kyats, 10 tiañ hóros óiye. Number 2 tengori banaiba. Sisi wore a dress, Sisittú asé uggúa fucák, it had yellow buttons, íbattú asé oloidda button. Tóile Sisi wore a dress, Sisittú asé uggúa fucák, that zibáttu had yellow buttons, oloidda button ókkol accíl hotá ar iyóne. Tuntun found a box, Tuntune faiyé uggúa feti, it was full of pencils, íba accíl dé let pencil loi bóraiya. Tóile Tuntun found a box, Tuntune faiyé uggúa feti, that was, zibá accíl, full of pencils, let pencil loi bóraiya. Look at the picture, só sóbigan or ikká. It is on the blackboard, yián blackboard or uore, hala, mane hala board or uore eriya. Tóile íba keéngori milaiba? Look at the picture, sóbigan or ikká sá. That is, ze sóbigan, on the blackboard, blackboard or uore. Mana ekká gorí change ói zaibo no? She opened the book. Íbaye mellíl boi uore. It was on the floor. Íba accíl dé zobinor uore. Tóile she opened the book. Íbaye mellíl boi uore. That was, ze boi uwa accíl, on the floor, zobinor uore. Please pick up the book. Meherbani gorí boi uore feçai lo. It is on the floor. Íba zobinor uore. Tóile please pick up the book that is on the floor. Boi uwá feñçai lo zibá hoçé zobinor uore. Dhakka gorí sai no, lamba óile ocanti no óiyo. Join the sentences using which, which estemal gorí sentence join gorí to hoódde. He sat on a chair. Íte boiccíl ekkán siyaror mazé. It had a broken leg. Yíanottú accíl ekkán báñga théng. Mane siyar yíanottú ekkán théng báñga accíl hoódde. Tóile keéngorí banaiyé soó. He sat on a chair. Íte boiccíl ekkán siyarot. Which had a broken leg. Ze siyargánottú accíl ekkán báñga théng. Cóco wore a shirt. Cóco findíl uggúa shirt. It was yellow and black. Íba accíl de oloidde adde ar hala shirt íba ar íba. Tóile Cóco wore a shirt milai diba zalaiya. Cóco findíl uggúa shirt, which was, zibá accíl, yellow and black, oloidde ar hala. Mongmiu wore a shirt, Mongmiu findíl uggúa shirt ore, it had two holes in it, íbar mazé accíl duwá hána. Tóile Mongmiu wore a shirt, Mongmiu findíl uggúa shirt, which had, zibáttu accíl, two holes in it, duwá hána. Sisi has a dog, Sisittu asé uggúa kuñir, it barks, íba gágguwa, loudly, dhoóñr dhoóñr gorí. Tóile Sisi has a dog, Sisittu asé uggúa kuñir, which, zibáye, barks loudly, dhoóñr dhoóñr gorí ore gágguwa. Tuntun has a pen, Tuntunottu asé uggúa holom, it writes, íba loi lekí fare, in two colors, dui rongor. In two colors mani dui rongor mazé lekí fare de holom íba loi. Tóile Tuntun has a pen, Tuntunottu asé uggúa holom, which, ze holom loi, writes, lekí fare, in two colors, dui rongiya. She used a knife, íbaye estemal goijjíl ekkán súrire. It had a broken handle, yíanor handle de asé báñga. Handle mani no buzór, dhañth ore hoó de, dhañth, dhañth. Handle, handle marga beçar no hoó. Tóile handle mani dhañth. She used a knife, íbaye estemal goijjíl ekkán súrire. It had a broken handle, yíanottú accíl dhañth báñga. Tóile she used a knife, íbaye estemal goijjíl ekkán súri, which had a broken handle, ziyánottú ekkán dhañth báñga accíl, dhañth báñga ar íba. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.